Habisnya sepatu yang nyabelin nih, aduh, dipakainya sakitnya. Tuh lihat tuh, kaki Udin jadi melembung gara-gara pakai sepatu yang dibelinya kemarin. Emang udah melembung, melembung aja. Emangnya pengen jadi, emangnya pengen jadi apaan? Ini tuh imut-imut. Imut kayak marmut. Iya, betul. Udin sendiri kan kemarin yang beli di toko sepatunya. Sepatunya enak. Salah, udah ya. Yang nyampe duluan ke tanah nggak tahu apa? Kakak juga nggak tahu, suka-suka monyetnya dong. Ayo, siapa yang bisa kasih tebakan lagi? Kera apa yang gede? Apa? Kera apa yang gede? Kera yang seperti kamu. Habis apa dong? Kerajaan. Oh, pinter. Kerajaan emang gede. Ah, siapa lagi yang bisa ini punya tebakan? Orang mati megang apa? Orang mati megang kamu. Salah. Habis apa dong? Megang pala po. Kamu nih kasar ya. Siapa namanya? Alah, lap. Kamu siapa namanya? Nande. Nande. Iya. Pulang lewat mana nanti? Pulang lewat jalan tol. Oh, enggak, kirain lewat itu, lewat Cinere, minta anterin gitu. Tadi belum dijawab apa ini? Iya, apa nggak tahu. Megang setrum. Mati dia. Iya, mati kan berut mati langsung. Iya. Nenek-nenek itu nggak tahu kalau orang megang setrum mati. Kok, ayo punya tebakan. Warnanya putih, jalannya cepet. Apa tuh? Kereta api diperban. Ya, betul. Lu pinter juga ya, siapa namanya? Gitu. Nggak apa-apa, siapa namanya? Pegangin dong, mau terbang nih. Kita lihat dulu deh cerita yang satu ini ya. Udah dong, ya. Kamu dong. Yeay. Kenapa sih, Mi? Buat. Oh. Hah. Din. Jangan suka buang muka sama orang tua. Yeay. Tadi muka ini pungut setan loh. Ih. Ya, lu bilangin. Kenapa sih, Put? Au, dari tadi bengong dulu. Makanya sampai kayak mangkok bakso Mas Giman. Gimana anak kutil? Sampai pakai sepatu lu. Ah, Umi taunya. Kenapa muka Bang Udin manyun aja? Masalahnya begini. Tadi di sekolah teman-teman Bang Udin bau. Kenapa? Pada pakai sepatu luar negeri. Ya. Luar negeri. Iya, terus Bang Udin ngiri kalinya, malu. Dia pakai sepatu dalam negeri. Tahu aja lu. Kayak tukang keker. Biarin, yang penting cantik. Apaan sih, ah? Jadi lu manyun gara-gara kagak dibeliin sepatu luar negeri gitu? Gimana sih? Habisnya sepatu yang nyabelin nih, aduh, dipakainya sakitnya. Tuh lihat tuh, kaki Udin jadi melembung gara-gara pakai sepatu yang dibelinya kemarin. Emang udah melembung, melembung aja. Emangnya pengen jadi, emangnya pengen jadi apaan? Ini tuh imut-imut. Imut kayak marmut. Iya, betul. Udin sendiri kan kemarin yang beli di toko sepatunya. Sepatunya enak, modelnya bagus. Sekarang pakai sepatu luar negeri gimana sih, Udin? Ah, Udah pengen dibeliin sepatu skate ya. Iya. Udah. Lagi Bang Udin, jangan mau sama sepatu luar negeri. Ntar kakinya keluar aja loh. Diem lo. Pada ngikut-ngikutnya aja. Banyak pokoknya ah pengen minta beli sepatu luar negerinya. Aja. Kalau kagak nyatau kendiri. Udah mulai berani lo ya. Hah? Hah? Sini lo. Lu udah mulai berani lo ya ngancam orang tuanya ya. Itu lu kayak maling kundang lo. Tau gak maling kundang? Hah? Kagak. Dia tuh jadi batu gara-gara ngelawannya. Tau gak? Jadi batu lo. Hah? Ah, iya. Ntar kalau Bang Udin jadi batu, sama orang-orang dipakainya buat ngulek cabe. Iya, Bawang. Jangan. Aduh. Begitu. Nya percayanya cuma sama dongeng. Dongeng tuh tahayo, bohongan. No, bener lo, sepitung. Nah, pokoknya ayah pengen minta sepatu luar negeri. Iya. Nah, ya beli dong. Duitnya deh. ente terus, kaki aye, waduh, serasa putus be. Lihat aja nih, sekarang jari jemarinya udah pada misah. Tuh, aduh be. Kalau jemari lu jadi satu gimana ngeliatnya? Orang bingung. Mau kayak kaki gajah. Be, beliin aja sepatu luar negeri loh. Emang udah lama gue nggak gebukin lu. Hah? Lu mau digebukin emang, Din, ya? Sekarang lu tinggal pilih. Hah? Lu mau digebukin pakai gesper, rotan, kayu, apa pakai jari-jari yang lentik? Pakai duit be. Lu malah masuk keluar nggak? Keluar. Bang, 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 udah, bang, bang, bang. Keluar. Udah, keluar sini. Keluar nggak lu? Cepetan. Lu jadi anak laki kok. Keluar nggak? Udah, bang, udah, bang. Ya udah, makanya ke atas lo. Cepetan. Lu, iya. Bang, sholat lagi, Bang. Salah. Sholat, Bang. Lu sekarang lu naik ke atas. Cepetan. Tapi jadi gebuk sakit. Lu kalau gua bilangin sama banget. Jadi orang miskin, kok awet banget ya. Padahal kan Jakarta udah maju pesat tuh. Ada gedong-gedong. Itu aja tuh ada oranye, ada kuning, biru. Iseng aja dia gambar. Gue seumur hidup cuma jadi tukang lok gini. Pantasnya kan gue udah jadi bos pabrik sepatu. Duduk di kursi yang empuk, terus kipas-kipas pakai cebanan. Wah, gila deh. Sekarang sih ngipasnya pakai logaman doang. Ya ampun. Kalau kayak gini terus, gue bisa kering deh dimakan hujan panas. Nasib, nasib. Kenapa nasib gue gini? Orang miskin, dasar miskin. Tong. Bang, sepatunya dijual gak, Bang? Oh, dijual dong. Asli nih, buatan luar negeri. Wah, luar negeri. Heeh. Nih ada yang dari ini, luar bumi. Ilah, si abang luar bumi segala. Iya, ini aja nih. Ini bisa luar bumi, bisa luar negeri. Oh, dua-duanya ya, Bang? Heeh. Iya, ini. Wah, Mau abang ini boleh itu gak, Bang? Dicobain dulu. Cobain. Boleh, boleh. Jangankan lu coba, lu jilat juga nggak apa-apa. Boleh coba kali. Coba dulu deh. Kali, Bang. Pas gak? Kalau pas, pengen beli. Pasti pas deh. Masa iya nggak pas? Wow, oke kan? Pas. Oke gak? Wah, oke. Oke. Satu lagi. Oke, ntar dulu ya. Nggak mahal. Hanya 44.000. Mau nggak? Allah. Bang, gini aja deh. Aye tuker sama sepatu nih. Terus aye tambahin duit nih. Nih, ya, ini juga sisa tabungan tadi nih ada berapa ya? Tuker. Oh iya. 4.400. Coba lihat dulu deh sepatu lu sini. Tuh, sepatu ini bagus nih, Bang. Ya, ini sih buatan luar dalam negeri nih. Apaan? Ya ampun, dalam negeri gini. Ya, abang boleh deh, Bang, eh. Nah, itu buatan luar negeri. Mana luar bumi? Bekas dipakai Neil Armstrong ke bulan. Ya ilah, si abang ada aja. Bang, eh, boleh, Bang, eh. Nih, Ya Aye. ampun. Tuker sama sepatu aye, terus tambahin nih 4.400. Ya, Bang, eh. Tuh, 4.400 tuh. 5.000 dah. Ya Allah, Bang. Ini cuma ini aja sisa tabungan, Bang. Ya udah sini deh buat penglaris nih. Iya. Untung lo tukang loaknya gue. Kalau Kalau enggak, kagak kalau enggak bukan 4.400. berapa? 2.000-an paling. Wah, gimana ya, Bang? Mahal dong. Yaudah deh, nih sepatu tuker ya. Iya. Iya. Ini awet gak nih, Bang? Wah, pasti awet. Mau lebih awet lagi? Iya. Jangan lu pakai, simpen aja dalam lemari. Oh,